everyone? How everybody? You too, please. This message, help me to share am to who concern. Let's pray. In Jesus' name, thank you, Jesus. Thank you, everlasting Father, for your word we want to hear. Thank you, the King of Kings. Thank you, Jesus. Thank you. Give you glory, we give you honor. Thank you, Jesus. In Jesus' name I pray. I greet you all in the house of God. I greet everybody, every soul. The good news of God, God give to me to share to India, Pakistan, India, Pakistan, Chinese, where they say they come from, now, now. Now they say make I share this message to India and Chinese. God tell me to warn you people. You see the juju, the voodoo wey una dey do, the idol wey una dey worship, India, una need to repent. India, una need to repent for una idol. Jesus is coming back, una need to repent. It's Jesus that give una life, not be idol. Una turn una self to be idol. Una turn una self to be the idol wey una dey worship. India, Pakistan, Jesus tell me to warn una. The pastors wey dey Pakistan, please help me to warn your people. Preach the word of God to them, the Christian, so that when they get home, they will talk to their parents how they will throw away juju, how they will be preach the word of God. I know they are killing them, killing Christians, it doesn't matter. India, all of una wey dey worship idol, worship all the whole animal, worship elephant, worship snake, worship all the whole animal, una no go make heaven. Jesus tell me say that kingdom e no belong to una. Una go see Jesus, but Jesus say e no belong to una. Na hellfire straight. Una wey dey bow down for idol, bow down for juju, una dey put flower for una juju, una dey put incense, una dey use cutlass take dey dance for juju, dey use am take dey cut person, dey snub person for ground. India and Pakistan, if una die, na hellfire dey wait una. Na una spread the whole world. Na una juju una carry go Africa, wey Africa people, especially my people Nigeria, wey dem dey worship Asakpika and Nonenyi Asigidi, all those people, dem go perish in hell. As una sef go perish in there, na so those people go perish. If una no repent immediately, God tell me to warn una, make una repent immediately. Jesus is coming back. All eye, you people will see God. All of you people will see Jesus. Help, YouTube, help me to send this message to India. All Indian people, una dey perish. Earthquake dey happen for una country. Many, many things dey happen. Flood dey flood una. Sickness dey dey una country. Una dey use una own thing take dey tie UK, take dey tie dem, especially UK, make dem come dey carry una dey come abroad. Wey una dey worship idol, wey God say don't touch. God say don't do all evil. Una say una dey do. So una come dey give una problem now, dey carry all the old juju come UK. All una juju just dey UK. E good like that? India, una no even get shame for how, una no get fear of God. Fear of God no dey una, e no dey una heart. Una know say if una die, na hellfire. You see that snake, that devil wey God comot for him kingdom, na una country go fall. That's why una country na come turn to all snake. E come turn to all evil, followed by Chinese dragon. All of una, if una no repent, una no dey go heaven. God send me to warn una, make una repent immediately. Immediately, no tomorrow. Immediately, all India, Pakistan, Chinese, along the line where una come from, immediately. Una dey worship idol. No let una live. Una dey come dey carry that idol take dey pollute all the whole nation. Una don use am pollute all the whole nation. Una don carry una juju to pollute all the whole nation. Anybody wey want power now, e go go India. Anybody wey want power, e go go Pakistan. Anybody wey wan get money, e go go India. Anybody wey wan get anything, e go go India and Pakistan. Una think say una wise, una too get power, una too get juju. No worry, India and Pakistan, una no dey make heaven. Heaven, e no dey for una. Heaven, if una no repent, heaven no dey for una. Una own too much. Una spoil the whole world. God send me make I tell una, make una repent immediately. Immediately. UK no see eye now take another people now, take culture another people, take care of another people. Una wan make UK come dey carry their una juju dey come here, as dem don first carry una juju come UK. All UK come turn to juju everywhere. Juju, juju Pakistan, juju Chinese. It's not good. It's not okay. UK call themselves, they say they be Christian. Me no know the kind Christian wey they be. When una dey allow all the old devil dey come una country, una dey allow all the old juju dey come UK, una say una be Christian. Una no see say una be hypocrite. Una be real hypocrite. Any store wey you see now, you go see juju. Any store wey you see, you go see incense. UK, una open una border, una say, okay, India, make una dey come. If they just dey cry for telly, wey they don use their self take give idol finish, they go start to dey cry for television. Dey cry for una, say na so flood flood dem, na so earthquake earthquake dem. When they dey serve idol, earthquake no go come? When they dey serve snake, earthquake no go come? When they dey serve elephant, earthquake no go come? All the whole Satan property na they dey serve. Una say una call una self Christian, UK. Me no know the kind Christian wey una be. Una no dey read una Bible. Una need to read una Bible too. Una need to repent. For you bringing demon in to the big country, the country wey God say bless. Una dey carry demon dey come. Una leave dem, leave their demon that side. You see here people wey dey UK now, because of this idol now, if they talk about word of God, they no go wan answer. Because una open border, una say make India dey come, make dem go ahead. UK, YouTube, help me share this message to all UK people and all India. Make it viral. India, Chinese, Pakistan. If una no repent, UK, una need repentance. Una too, God tell me say make una repent. In abomination, una dey carry demon dey come una country. Children of God, una don use am influence all of them. If you dey preach the word of God, na sin. If you preach the word of God for UK, na sin. Because UK na don put India. So any word of God, they no wan hear am too, na crime. Una say person commit crime. If una no repent, the whole UK. If una no repent, una no go see God. If una no repent, una no go see God. God tell me to warn una immediately, make una repent. So stop deceiving yourself. Stop deceiving others. Say you are a Christian country. For where e dey? UK, una say una be Christian country. Where una no dey let people dey preach the word of God. Where una no dey let people dey say the word of God. Una say una be Christian country. Where that one dey? Where the right hand for una sign, una head? God tell me to warn una, make una repent immediately. Make una leave the children of God, make dem dey preach the word of God immediately. Una own too much. Jesus say he dey come. He wan come turn una, put una where una belong to. He wan start from UK country, put una where una belong to. Wetin Christian no dey do, India dey do am. Wetin Christian no dey do, all another religion dey do am. Then una call una say una be Christian. Which Christian? Where e dey for una forehead? Una be hypocrite. Hypocrite. No, una be, una need to repent. God send me to warn una, repent immediately.